Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhletolwana Umamkhize Istugo. I am born again and I love Jesus Christ. And if you are new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. So guys, in today's video, I want to talk about these things. Oh, I know, we suffer in silence as abantu abanceda abanye abantu spiritual. We do suffer in silence, guys. I want to talk about these things. Zininzi izinto ezenziwayo, but we keep quiet. So I decided to share these things so that umuntu ozongena kwi-ministry okanye yes umuntu ozongena kwi-ministry ungena kwi-deliverance ministry wenza ama-case breaking, you prophesy people, you do deliverance, do case breaking, you cast out demons, yonke lonto. I just want you to expect these things, not to everyone, not from everyone, but there are those people who are capable. Yes, they are capable. So yes, that is why I am doing this video. I'm not doing it to discourage you. I just want you to be strong in faith and also be strong spiritually. Make sure you fast, you pray. Make sure that you are always spiritually umlilo uyavuta all the time. Ne? Okay. Nikhumbule guys, xa sinceda abantu asinceda abantu abakholwayo kuphela, right? There are people abezayo kaloku sisipho esinceda wonke umuntu. There are people abezayo bengakholwa bafuna uncedo lwakho, bancede futhi bancedeke, right? Yes. And then abanye baye bahambe baguquke because babona bukhona uYesu uyaphila. Uyabona into enjalo kuyanceda kakhulu ukuthi ungakhethi ibala lamuntu, uncede wonke umuntu oza kuwe, ungathi hayi wena ukholwa andizukunceda. No, ayisebenzi kanjalo. Understand? Sinceda wonke umuntu aguquke along the way because Thixo wethu njalo, Thixo wethu uyaphila. Khumbula uYesu Kristu wayithi xa ithandazela abantu abathandazela apho bephila khona athi repent, athini? Athi suka ezonweni zakho ndilandele. Uyayiva ke ngoku injalo. Okay? Nanzi ke ingxaki okudibane nayo, ne? Fumanisa uba umuntu uza kuwe ke ngumuntu ongakholwa yonke lonto, ne? Okay. Not bonke ukuthi banjalo, not bonke shame. Ngihalela i-ice yo. Yachisa. Not bonke, abekho njalo bonke. Okay. Ufumanisa uba lo muntu uza kuwe, right? Professor, let me say i-consultation yakho is 500 rands, ne? Let me say so. Iba khona i-consultation fee, especially kumna you do pay consultation fee where it include prophecy, deliverance, case breaking, yonke lanto, yabona? Yes. Yeah. Okay. Afike umuntu okay, nenze prophecy, nenze deliverance, nenze case breaking, yonke lonto leyo. Yeyi umuntu ufumanisa uba bekangafumani umsebenzi. Umuntu ufumanisa uba izinto bezihamba kabe emtshatweni. Umuntu ufumanisa uba izinto zakhe nje bezingekho right, enezichitho ezimnyama, ene-cases, kwelandelwa yi-witchcraft, kuyiyo yonke into, ne? Umthandazele abe right, understand, afumane umsebenzi. I-mistake yalo muntu izoba phika ngom xa sefumana umsebenzi akazukubuya kuwe athi Nomhle, please let us pray. Mna andifuna ubuye kum uzobonga ngemali. Andithi uyikhiphe imali consultation, it is fine. Xa ufuna ukubonga ungabonga, but it's not a must really, ne? Okay. Ubuye mhlambe andithi expect ukuthi uzobuya uthi Nomhle ndiwufumana umsebenzi, ngicela sithandaze nje ndike ndimbonga uThixo. Oh, yazi awuyazi ukuthi i-praise i-special kangakanani kuThixo. I-praise ivula iminyango ukumbonga, give thanks to the Lord. Ivula iminyango, sithandaze simbonga uThixo ngezinto zakho. Uyayiqonda? Hayi, ungayenzi lonto. Ahambe umuntu umthandazele wenze yonke into seke right empilweni. Ahambe ayohlinza ibhoko. Athi ubonga amadlozi. Athi lo amadlozi amncedile wafumana umsebenzi. Athi amadlozi amncedile umtshato wakhe bowuchitheka. Abonga amadlozi, ahlinza ibhoko, ahlinza igusha, ahlinza inja, ahlinza ikati, ahlinzele wonke enze kanjalo. Lo muntu uze kuwe umthandazele, pleading the blood of Jesus Christ kuye, uthandaza
Uya-understand? Ungasebenzisi iyeza, mina ndisebenzisa iyeza, ndisebenzisa amanzi, ndisebenzisa oil, ndisebenzisa nisi, ndisebenzisa umthandazo qha. Uyayiva ke le nto endiyitshoyo? Zihambe uThixo empanisha kumntu onjalo, ne? Because uThixo akangoThixo unguThixo onekhwele. Awukwazi ukuncedwa nguye uhambe uyobonga kwenye indawo. Asitsho ukuthi okay, yekani misebenzeni because anistophi. Senixelela uba le nto eniyenza ayikho because ayikho ke, anistophi, right? Asitsho uba yekani ke into zenu. But suxoka, don't lie. Sumphika uThixo, don't deny the Lord. Sumphika uThixo. Ufumane lo msebenzi because wena uyomntu unosindisiwe, baxelele xa uyenza umsebenzi kweni ukuthi lo msebenzi ndiwufumana ngomntu osindisiwe, ndithandazelwe ngumntu osindisiwe. Nindibona ndinjenje, ndithandazelwe ngumntu osindisiwe, so ndisindiswe nguYesu Kristu. Ithethe leyo esihlangalaleni. Suvele umphike nje uThixo. Okay, somphikile uThixo, wathatha iglory yakhe wayinika izithixo wena. Izinto zihambe kakubi. Xa sezihamba kakubi umuntu uyabuya futhi kunomhla. Andithi ndenza umzekelo, ndifuna nibone into esidibana nazo. Umuntu aphinda abuye kuwe, uya-understand? Phinde ubuya kuwe, hayi izinto azisahambi kakuhle, kwathi ndithi mina okay, because izinto sizithandazele sazihamba kakuhle. Awuthi ndithandaze ndibuze uThixo uba kwenzeka ntoni. Uthandaze ubuze uThixo, uThixo akuphendula athi jonga, athi lo muntu uthathe iglory yami wayoyinika izithixo. So ke ngoku akwenziwa njalo kwam ndinguThixo. Umxelele lo muntu uthi hayi kaloku wena uthathe iglory kaThixo wayoyinika izithixo, ubu-expecte ntoni? Athi yo hayi bendicela okokubana undixolisele hey. Athi uThixo mamela la, don't pray for this person. I will not heal this person. Do not pray for this person until she repent completely and turn back from her sins and come back to me. Do not pray for this person. Kube ngathi ke ngoku wena ungumntombi, kube ngathi ngoku wena ungumntu onomona, kube ngathi ungumntu okhohlakele. Kodwa umoya oyingcwele uyakhuza uthini? Uthi sumthandazela lo muntu. Unless arepente, understand? Fine. Yingxaki yokuqala leyo esidibana nayo. Abantu bathatha iglory kaThixo bayoyinika izithixo. Okay, uyabohlwaya ke uThixo uyazohlwayela gqithe kuthiwe nguwe, sometimes ukusolwe wena ukuthi hayi uye phela. Awenzanga nix. Okay, number 2. Eze kwe umuntu. Abantu guys beza kwe most yabo be-expect ukuthi xa uba professor uzathi hayi uthakathwa ugogo wakho, thakathwa umalume, thakathwa usisi, thakathwa ubhuti wakho, thakathwa yintontoni yako wena, hayi uyathakathwa wena umakhelwane, ba-expect into ezinjalo. Avele afika umoya oyingcwele akubonisa ukuthi lo muntu umthetho lo wakhe umuntu onenhliziyo embi lo. No, umthetho wakhe lo muntu lona umuntu ongaxoleli lo. Uhleli nje lo muntu ugcwele amagqubu. Lo muntu une-grudges lo muntu. Lo muntu unenhliziyo embi lo muntu. Lo muntu unomona into ayiyo. Akazi ukuxakisela kaloku umoya oyingcwele. Uza kuxelela uba lo muntu engaphumeleli nje kungenxa yakhe, akathakwathwa ngumuntu. Inhliziyo yakhe yiyo emvalela iminyango. Umxelele umuntu. Umxelele umuntu uthi hayi akho umuntu okuthakathayo, umoya oyingcwele undibonisa kanje naka. Ayazi lo muntu le nto oyithethayo inyani, sathi uze kuyozofuna iprofesi ebhatalile consultation. Umxelele. Uyayazi le nto oyithethayo uba inyani. Uthi usathetha drop ifowuni. Phumile kuwe. Yo mntana ndadibana xa kenja. Yabona nawe I-expect ukuthi athi ndithi awuyaloywa wathi umoya oyingcwele no. Lo muntu makakhulule inhliziyo yakhe axolele, then izinto zakhe zivuleke. Abanye guys andisho uba bonke abantu abanjalo. Abanye abantu bayatsho bathi hey nomhle umuntu othile mani wandenza into embi kakhulu, kunzima umxolele, ndenze kanjani. Then nenze i-process, umoya oyingcwele uyanigayida ukuthi nenze kanjani until lo muntu afumane forgiveness, then kuvuleke into zakhe, right? Abanye bavele badrop ifoni baqombe uyazibhudela wena. Wena uyabhuda wena. Then kufanele ke i-consultation xa iphele kanje akhange kube i-consultation uyisela imali yomuntu emva. That is why mina usiqale ngokwenza umsebenzi before ufake imali yakho, because andikwazi ubuzoreacta kanjani xa umoya oyingcwele ixelele indaba zakho, uyabona? Yes. So udibane nomuntu orude onjalo, uyabona? Because abantu ba-expecta ukuthi ithi wena bayaloywa, hayi balandeliswa into ezithile, uyayibona? Abafuni kuva xa kusithiwa lungisa inhliziyo yakho ukuze izinto zakho zivuleke. Sidibana nabantu abanjalo kule ndawo.
fumanise uba umuntu uba nolaka ngoxamxela uba akho muntu okuloyayo wena, lungisa inhliziyo yakho. Omnye akuthuke, into esidibana nazo, omnye akuthuke, omnye akubona ukuthi umuntu uzawukwenza into emdala uyabona ngihila, akuthuke. Uba nenza i-phone consultation, uyayiba into enjalo. Number 3, enye into esiye sidibane nayo guys, abantu abathatha i-advantage. People will take advantage of you if wena awuvulanga, bathatha i-advantage. Lo muntu uza kuwe uzocela uza kwi-consultation, nenze i-consultation, nigqibe prophecy, deliverance, case breaking, zonke izinto ezenziwayo nizenze nigqibe. Uya-understand? Enzeke umuntu wakhona umfundisi umuntu ujonga umuntu asekhaya. After yonke lento esiyenza apha, awuso responsibility yami, right? Kufuneka wena uzifundise ukuthandaza, uzifundise ukufasta, zifundise ukuthi umlilo uhlala uvutha. Yayiva? Uyamcebisa lo muntu ukuthi ukuze le mimoya ingasabuyi kuhlasela, lo mlilo mawuhlala uvutha, hlala usemthandazweni, hlala yenze fasting, susukuyekela qhubeka uye phambili, ubambelele kuThixo. Athi umuntu zilunge nyani izinto zakhe, zihambe kakuhle, umtshato wakhe uhambe kakuhle, izinto zakhe zihambe kakuhle. Asuke umuntu alibala, abuyele kwiwine yakhe, abuyele kwihubli yakhe, abuyele kwi-fornication ethi yena, abuyele nje kwizinto zakhe zobumnyama. Ibuye imimoya, bheka. Hayi, iyabuya malanga abhaliwe nakwincwadi kuyaMatthew ukuthi xa ihambile umoya omdaka ushiyo indlu iclean, uyabuya. Kodwa xa ubuya with other 7 evil spirits ezimdaka ukudlula sona esi spirit. Umuntu uyabuya kuwe ngoku sekebuya neminye imimoya. Uyafika uthi hey izinto sihamba ngakakuhle, hey izinto kwathini, hey uthi okay, no, it's fine, let me consult the Lord, let me pray. Uthandaza akuvezele uThixo ujonga udry. Lo muntu lona akathandazi, lo muntu lona akazifasi, akayenzi. Ukusuka apho ubuyele otywaleni, ukusuka apho ubuyele kwi-fornication, ukusuka apho lo muntu ubuyele kumayeza, ukusuka apho lo muntu ubuyele ezintweni ezithile. Uyayiva into esidibana nayo? Abantu abangeva, abantu abarude, abantu abafuna sixoke ngabasithi bayathakathwa bengathakathwa. Andithi yayiva ke le nto ethetha ngayo? Yes. Into esidibana nazo akukho lula kule ndlela. Umxelele umuntu uthi hayi bomasona uthi umoya ongcwele awuthandaza wenza next, athi yazi anithi impilo beyisemnandi kakhulu walibala apha evela khona. Sekufanele wena futhi uphinde uqale phansi, ne? Wenze le case breaking, wenze i-deliverance, wenze i-case breaking, ukhalimele zonke ezanto. Yinto engayingeni mina leyo ezunomhledolwana. Andithi ndikufundisile uba kwenza kanjani. Utshona khona uziyele wena kwi-fasting, uzenzele i-case breaking ngokwakho. Ndiyakufundisa ukuthi njengoba umuntu asekhaya, ngena kwi-fasting, wenze i-case breaking, wenze kanje nakanje nakanje, ndikubhalela izinto, ndikusendele ezinye ii-prayers ngeWhatsApp because zikhona ii-prayers enazo. Andibisakwenza. Why? Because kaloku awukwazi kaloku ukuthi uvele uyekele uphinde umane ubuye ngoba uthi awunomhla ukhona. Andikho ke this time. Yeza? Mna ndikunceda ngayi-1, once waziyekelela ngokwakho mna andisayingenanga. That is why bathi abanye abantu ndirude. Andikho rude. Ndikucebisile. Andithi yayiva le nto endiyitshoyo? Okay. Nanzi enye ingxaki esidibana nazo. Ufumanise uba uthandazele umntu. Thandazela umuntu aphila abe right, uvele uattackwe physical, uattackwe lokuba uncede lo muntu. Uthi usahlela uvikhola, wazi nokuthi inamba yakho umuntu uyithathe ku-YouTube mhlambe ruphi uvikhola. Wena ngaba ndithe okay, athi umuntu ndithi ngaba ndithetha noNomhledola, ndithi nguye uNomhledola. Athi uyamazi uNozibaba, ndithi athi nidibane kanjani? Nongumuntu obezofuna i-consultation, ndamconsulta, izinto zakhe zihamba kakuhle, uyabona yonke loo nto. Athi jonga thina ekhaya, yabona thina ekhaya nje asindiswa ngeva ke sisi. Bo mna ndiye ndadibana nengxaki. Thina ekhaya sindiswa ngeva ke sisi, ungacingi nje okokubana bazawulandela lezi zinto zenu zabazalwane. Yeva ke ukuthi umncedile, ungacabanga ukuthi uzolandela into zenu zabazalwane. Thina sikholelwe emadlozini thina. Ngiqamba amalanga konje ndithe ndingenapha. Because yena ufanele uba
ufumanise uba kufona umntu wakowabo mhlawumbe kufona isibling yakhe endala, i-elder sister yakhe izonixelela. I-younger sister yona ifuthe yakufumana i-deliverance, yayibona indlela, yabona ilight, yasindiswa. Ndilwisela loo nto ukuthi mna ndiyamkelise umntu uYesu, ndilwisela ukuthi mna ndidilivarishe umntu, ndilwisela ukuthi mna zizinto esidibana nazo. Uvele athakelwe nje ukuthi uphilise umntu, ukuthi uthandazele umntu waphila. U-athakwe physical, uxelela ukuthi jonga la. Sawu, bamba sikuyeke. Yazi i-phone call ikushiya umangele ukuthi nyani lo muntu befonela ukuthi azonixelela ukuthi like nyani le phone call nje bekuyi-phone call yokuthi ndizoxelelwa nje lento azonixelela yona. Bendizoliswela nje ukunceda umuntu nje kule phone call. Fine, into esidibana nazo. Hayi ke enye into esisadibana nabantu abazoku-undermine. Yabona mna ndihle ndingenanto ke mna ke, mna ndihle ndingenanesi. Hayi abantu bani-undermine ubone ukuthi umuntu like man ungathi animazi, ubone ukuthi nendlela athetha ngayo uva ukuthi mani urude lo muntu, uva ukuthi mani ukujongele phansi wena kufanele uphaphathe. Hayi ke yeyi mna ndikugxothela uyomale kude. Yes, andinanto ne, andinanto, kodwa awukwazi ukusuka le apho usuka khona uzonigezela. Umzekelo, lo muntu especially abantu abanemali ne, akufonele umuntu. Mna ke i-consultation uyayibhukha, ndixelela mhlawumbe unifonela namhlanje ne, undixelela ukuthi ngomso ke ndicela i-consultation kwathini, ngaba singabeka ixesha elithini. Nani ndinengxaki zam, understand? Yes, mhlawumbe ndingangabi nengxaki ezi-serious njengawe, but ndinazo ingxaki nam, ndinezinto endizilungisayo. Okay, ndithi okay, ingomso sizolibekela mhlawumbe let me say ngo-3 emini if uzobe ukhona. Understand? Ndiyayilungiselela i-consultation, fine. Ufumane sizofonelwa ngumntu athi ngicela ubuza i-consultation yakho imali, akakubulisanga, akazitshongo gama, akathetha. Hayi, uyangena nje uyatheleka, jonga zizikhukhula zasehlotyeni, akanabuntu. Uza kuwe because yazi ukuthi hayi sana kufanele ndincedile nakanjani, andithi gift yakhe. Uthi ubamba ifoni ufumana i-call, ngaba ndingaconsulta kanjani, ufumaneka kanjani? Impilo awubuzwa mpilo sibhanqa, awusisibhanqa lo kwena. Impilo awuyideserve ukuyibuzwa, ubuntu awubudeserve ne, kutsho ukuthi kunjalo. Then akazitsho gama, umele uqale phansi, molo ke sisi, drop ifoni ami. No, mna ndidrop ifoni ami malanga. Okanye ufumanise ukuthi umuntu ukubhalela iphupho kwiWhatsApp, uzokungena sethi yazi ndiphuphe, akabulisanga, akazitshongo gama, akazitshongo. Uzokuxelela intodo lale phupha, ndive ndingafuni kwayilo message, ngigqibe ndibhlokhe umntu. Ubuntu guys zifundiseni bona. Uba nehlule imfundiso zabazali benu, zifundiseni ubuntu, because nizothi xa nifika kuthi nicinga uba sirude, kanti sinyanyiswa yinto uba aninabuntu. Yayiva ukuthi nithini? Zizinto esidibana nazo. Okay, let me say ke uye waphendula wathi wambuza, okay ke sisi unjani? Hayi ndiyaphila, ungubani igama lakho? Azitsho. Umxeba hayi i-consultation yami imali engaka. Athi bendicela uyabona lo uqhelo kokugqibela. Athi okay, i-consultation yakho i-500. Hayi bendicela uku-add i-500 because mna ndifuna yenziwe ngoku. Hey, i-business ini yona le. I-business ini yona le. Because nale mali consultation, it's like umnikelo because we bless it. Say bless le mali sikuthandazele for a financial breakthrough, sithandaze senze yonke into. Xa ungenayo futhi awunayo kodwa i-deliverance ne-prophecy iyaqhubeka. Ningaboba nexhala kum. If awunamali uyandixelela nomhle andinamali, ndicela i-consultation, izinto zihambe kahle. Ngikwenzela yonke sis, from i-prophecy to i-deliverance to i-curse break. Sorry, i-curse breaking. Right? Yes. Yeah, understand. Like uqonda bayo ndiyaqhela ke ndithi mna hayi kalo mna ndisebenza kanjalo lo mna andiyazi iyo business le, akuthuka umuntu. Hayi yazi nje bendikwenzela indlela elula, yeyi kwathini namsho uyayidinga nje nale mali. Hey into esidibana nazo. Nibona simanje sithi hey welcome to my YouTube channel. Sibese akunzima
ndidropha ifowuni am ke mna ke once wandithethela ububhanxa, and ke mna ke ivoice yomntu ndiyayirecognize, and ke mna ke inamba yomntu ndiyayigcina kwenzela uba xa ndiyibhale ngale nto ubuyithetha. Uba ube waruthi ndithi Ruth, andithi awuzitsho igama noba bolutshile igama lakho kodwa ndizobhala Ruth. Uba unguNomhle ndizabhala Ruth Nomhle kwenzela uba mhla ufowuna ndizoyidropha. Uyayibo no, andibhlokhi. Esidibana nazo seyindena kakhulu nale video, kodwa zininzi malanga. Omnye umntu bafuna ukuza kuwe face to face, bazokubetha bakubethela ukuthi yo hayi kunzima apha. Yo, please guys, don't forget to like, comment and subscribe. There are a lot of things that I can say. Shame. And also endifuna ukunixelela yona, ungaboli expect uncedo komnye umuntu. Even ufa umuntu xa egula umkhathalela kangakanani, xa ugula wena akazukukhathalela, ne? So xa ungumntu nje kamoya othunyelwa ukuthi ancede abantu, so expect care noncedo kakhulu kwabanye abantu. Zazi ukuthi wena uzimele wena noThixo wakho qha, because abantu abazukutreata ngale ndlela obatreata ngayo wena, and abazukunika the care that you always give them, right? And also this is a big announcement. I-prayers zabantu ababhalayo ngoJune, guys, from April ziyaqala. Saturday, from Monday to Friday ndiba busy, but Saturday and Sunday from 1, because from 10 to 12 ndisecaweni, but from 1 ndikhona. Then uyandifonela utsho ukuthi uyabhala, umnikelo wakhona unikela imali ofuna ngayo, 10 rand, 5 rand, yonke loo nto leyo. Nizotsho xa ngaba nifuna ndishi account number or nizoyitransfera, andazi nizotsho ukuthi siyimise kanjani. Nikela nje ngalo mali onayo, 5 rand, asi-consultation andithi, i-prayer for ama-exam wakho. And ungacimi ukuthi guys umoya oyingcwele uzazokuhlebela i-answer, uyafunda. Thina isizathu sokuba sithandazela ama-exams, avoida ntoni? I-evil spirits nezinye izinto ezingekho right, ne? Yes, so nikela nje ngalo 5 rand onayo, 10 rand, loo nto nayo, then unifonele. Andazi sizayenza kanjani, but i-prayers abantu into ngiqhela ukuyenza ebantwaneni lento, but sendenza wonke umuntu noseyunivesithi nophi. Enye into eyanceda lento kwenzela okokubana sometimes xa sowufuna umsebenzi, uyazi ukuthi ezinye iikhesi sezibreykekile, uyabona. Sometimes balula ufumana umsebenzi xa uye wamane uthandazela i-education yakho, uyayibona. Yes, so injalo ke lento. Okay, so injalo ke lento guys. So please don't forget to like, comment and subscribe, and don't forget that I love you guys. I love you.